Peb yuav tsis tau txhua tsav txhua yam uas peb xav tau thiab peb ntshaw, tab sis peb yuav tau txhua tsav txhua yam uas peb ib txwm ntseeg, ib txwm nqis tes ua, thiab peb tsim nyog tau. Nyob zoo thiab zoo siab tos txais peb txhua leej txhua tus los rau hauv kuv qhov page Qheb Lub Zeem Muag. Niaj hnub nim no haj tseem tshuav coob leej ntau tus uas tsis nkag siab thiab tsis to taub hais tias ua cas ho muaj ib txhia tib neeg lawv ho txawj ntse, lawv ho muaj nyiaj vam meej nplua nuj tshaj yus. Yus tsis to taub, tej zaum zoo nkaus kuj nkag siab lawm, tej zaum zoo nkaus kuj tsis nkag siab, tej zaum zoo nkaus kuj to taub lawm tab sis yus chim rau cov tib neeg uas lawv ho muaj lub neej zoo tshaj yus, los yog txawj ntse tshaj yus, los yog tej zaum yus tsis chim rau lawv tab sis yus ho rov qab los chim rau yus tus kheej, tu siab rau yus tus kheej, muaj ntau tsav ntau yam li no. Hnub no yus tsum tau los ua kev nkag siab thiab to taub hais tias tus tib neeg uas lawv txawj ntse tshaj, lawv yeej mus kawm ntau tshaj, lawv muaj nyiaj tshaj, lawv yeej mus nqis tes ua ntau tshaj. Yog li ntawd hnub no yus tus kheej ne, ib hnub yus puas tau kawm ib yam tshiab, ib hlis twg yus puas tau kawm dab tsi li, ib xyoos twg yus txoj kev xav txoj kev paub nws ntau zuj zus los yog nws npaum li qub xwb. Cov tib neeg lawv txawj ntse, lawv yeej kawm yam tshiab txhua txhua hnub, lawv yeej muaj yam zoo zoo los hloov pauv lawv lub neej txhua txhua lub hli. Ib xyoos twg lawv txoj kev paub txoj kev txawj ntse loj zuj zus lawm xwb. Cov tib neeg lawv muaj nyiaj nplua nuj, lawv yeej nqis tes ua txhua hnub txhua hmo, lawv yeej paub tseeb tseeb lawm hais tias hnub no lawv lub hom phiaj yog dab tsi, lawv xav tau dab tsi, lawv yeej mus nqis tes ua txhua hnub txhua hmo ncaj nkaus rau lawv lub hom phiaj xwb, hnub no lawv thiaj tau txhua yam uas lawv nqis tes ua ntawd. Yog li yam tseem ceeb ntawm peb tus kheej hnub no yuav tsum tau los noog hais tias peb xav tau dab tsi tiag tiag hauv peb lub neej. Muaj coob leej ntau tus yuav teb kiag yam tsis xav li hais tias kuv xav muaj nyiaj. Yog koj xav muaj nyiaj xwb, koj yuav tsum tau los xav kom zoo tshaj dav tshaj hais tias koj xav muaj nyiaj, koj xav muaj nyiaj npaum twg, koj xav txawj ntse, koj xav txawj ntse ua seem twg, koj xav muaj nyiaj ib npaj kaum npaj kam los yog npaum li cas, koj xav txawj ntse, koj xav yog ib tug tub hais plaub kam, koj xav yog ib tug tub tsav nyob hoom kam, los yog koj xav yog ib tug tub lag luam. Koj tsum paub kom meej kom tseeb, koj tsum muab sau ib ob peb plaub hais tias yog dab tsi tiag tiag. Dhau li ntawd lawm, qhov tseem ceeb uas yuav coj koj mus txog koj txoj kev npau suav thiab koj txoj kev ntshaw ntawd tau yog txoj kev paub. Koj twb paub meej meej lawm hais tias yam koj xav tau yog li no, koj tsum mus kawm kom ncaj yam uas koj xav tau. Koj xav yog ib tug tub tsav nyob hoom, koj kuj yuav tsum tau paub hais tias koj yuav tsum mus kawm tsav nyob hoom, mus kawm cov tsev kawm ntawv uas lawv qhia yus tsav nyob hoom ntawd. Tseem koj txoj kev paub 10 xyoo tas los yog dab tsi, koj nqis tes ua 10 xyoo tas los yog dab tsi, yog nws tsis ncaj rau koj lub hom phiaj lawm, txhob khuv xim koj lub sij hawm uas koj nqis peev yav tag los, tab sis los soj ntsuam yam koj xav tau, thiab koj yuav muaj nyob lub neej yav pem suab uas koj haj tseem yuav ua tau. Yog li ntawd, yog koj paub hais tias koj qhov hom phiaj yog dab tsi lawm, koj paub hais tias koj txoj kev npau suav thiab txoj kev ntshaw yog dab tsi lawm, mus kawm kom ncaj rau yam ntawd. Dhau li ntawd lawm, koj muaj txoj kev npau suav, muaj txoj kev txawj kev paub ncaj rau koj lub hom phiaj lawm, koj yuav tsum tau los nqis tes ua txhua hnub txhua hmo. Txhua txhua lub sij hawm thaum koj sawv tsees txog ntua thaum koj qhau cev pw, lub sij hawm ntawd koj yuav tsum siv txhua txhua lub sij hawm los txhua txhua lub nas this, txhua txhua lub xuab moos uas koj muaj nyob rau ntawd los ua koj txoj kev npau suav. Txhua txhua lub sij hawm cuag nkaus thaum koj ua pa nkag ua pa tawm no yuav tsum yog koj txoj kev npau suav nkaus nkaus xwb. Yog koj siv lub sij hawm li ntawd tsis ntev xwb, txhua tsav txhua yam uas koj ntshaw nws yuav pauv los yog txoj kev paub, txoj kev nqis tes ua, ces tsis ntev koj yeej tau txhua tsav txhua yam uas koj xav tau nyob rau hauv koj lub neej, vim hais tias hnub no koj pib ntseeg, koj pib muaj kev paub thiab koj pib nqis tes ua mus ncaj rau koj lub hom phiaj lawm. Yog li ntawd nco ntsoov hais tias peb txhua leej txhua tus nyob hauv qab ntuj no, peb yuav tsis tau txhua tsav txhua yam ib yam peb xav thiab peb ntshaw, tab sis txoj kev xav thiab txoj kev ntshaw tsuas yog ib lub hauv paus uas pib xwb. Yam uas peb yuav tau tiag tiag hnub no yog yam uas peb ntseeg, peb paub thiab peb nqis tes ua txhua hnub txhua hmo, ces peb yeej yuav tsum tau yam peb ntshaw xwb. Thov txhawb siab rau txhua leej txhua tus kom yus mus txog yus lub hom phiaj txhua tsav txhua yam li yus ntshaw. Nyob zoo, ntawm no kuv yog Chij xeem Vaj, qheb lub zeem muag.